Loite ho, tuni lha hin Bible ana sim khom u te na. Ajeh chu Bible hi tuni lha bou kasim ahipoi, nilhah a chinga hi jo chana Bible hi sim jing ding ti hi kalunga kagel khat ahi jeh in. Tuni lha hi ana sim khom u te o. Tuni lha isim diu chu ahile, tu hi Matthew kapha tan, Matthew bung 16 ma pat na hi. Jo chan chan in sim diu hin tin. Ana sim pan tau hite. Matthew bung 16 chang 1. Chuin Pharisees ho le Sadducees ho ahenga ahung un, apatepnan vana kona melchihna khat avetsahna ding uvin athum un ahi. Aman adonbut in, nahon nilhah le vetsah asoh e kho pha ding ahi natiuvin, vansan asoh e kho pha ding ahi natiuvin, chule jingkah le vansan asoh in, van anim e kho phalou ding ahi natiuve. Nahon van umchan suhto ji vang naheuvin, phat umchan melchihna nasuhto thei pouve. Migilou, mijong khanga miten melchihna ahol uve, ahinla Jonah melchihna tailou adang kipe lou ding ahi, ati. Chuin amaho chun adalhan ache mang tai. Pharisees ho le Sadducees ho phatlou chol tabang. Chuin gal langkhat agalkai jun aseijuiten changlhah ahin pohai tauvin ahi. Hichun Jesun ajah uva, Pharisees te le Sadducees te chol lah a chingthei jun kihong phauvin, ati. Amaho chun ahen changlhah akeng tapouve, tin akihou lheh uvin ahi. Jesun hichu ahedoh in ajah uva, Vo tahsan lhom ho, changlhah nanei lou jeh uva ibola kihou hou nahiu hem? Mi 5000 changlhah pheng nga a chu paipeh ijat nalodoh uva, chule mi 4000 changlhah pheng sagi a chu longkai ijat nalodoh uvem? Hichu hedoh lou lai, chule geldoh lou lai nahiuvem? Keiman nangho jah a changlhah thu kasei ahipoi, ibola helou nahiuvem? Pharisees ho le Sadducees ho chol lah a kihong phauvin kati ahi bouve, chol lah a kihong phauvin kati ahi bouve, ati. Chutah chun changlhah chol lah a ati hilouvin, Pharisees ho le Sadducees ho thuhil lah a chingthei jun ati ahi chu ahedoh tauve. Chuin Jesun Caesarea Philippi gam kol sung ageijin aseijuite jah a, Mihon Mihem Chapa hi koi ahi atiuvem? tin adong in ahi. Chuin amahon kimkhat in John Baptist ahi atiuvin, kimkhat in Elijah ahi atiuvin, kimkhat in Jeremiah ahi, ahilouleh themgao ho lah a khat pen ahi atiuve, tin aseijun ahi. Aman amaho jah a, Nanghon la koi ahi neitiuvem? ati. Chuin Simon Peter in adonbut in, Nangma Pathen hing Chapa Christa chu nahi, ati. Chuin Jesun adonbut in ajah a, John chapa Simon, anunnom nahi, ijeh inem itile, tahsa phe le thisan in aphondoh hilouvin, vana um kapan aphondoh joh ahi bouve. Chule keiman jong nangma jah a kasei ahi, nangma Peter nahin, chule hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi. Chule mithi khokul kotpin aneh jou lou ding ahi. Keiman nangma vangam kot hi kapeh ding nahi, chule leiset chunga nangman nakha chan chu vana jong kikha ding ahi, chule leiset chunga nangman nahon chan chu vana jong kihong ding ahi, ati. Chujouvin ama Christa ahi chu koima jah a seidoh hih un, tin aseijuite chu ahilchah in ahi. Chuche jou chun Jesu Christan Jerusalem a ache a, upa ho le thempu pipui ho chule danthusun ho koma thil tamtah athoh a, chule akitha a, chule ni thum nia kaithou a aum tei ding dan ji chu aseijuite ahil pan tan ahi. Chuin Peter in ama chu apuidoh in, Pathen lungset in, chutobang chu nachunga chulou hel ding ahi, tin abelha tan ahi. Ahin ama akiheijin Peter jah a, Kanung lama chen Satan, nangma keima dingin kipallhuhna nahi, nangman Pathen thulam gel louvin mihem thulam jeng nagel e, ati. Chuphat in Jesun aseijuite jah a, Koi hile kanung eijui nom a chun ama kingaitom henlang, athingpel kiput henlang kanung hin jui hen. Ijeh inem itile koi hile ahinna huhhing nom a chun achan ding ahi. Amavang koi hile keima jal a ahinna chan a chun akimu ding ahi. Ijeh inem itile min vannoi leiset apumpin nei henlang, ahinna chan tale a ipi phachom ding ham, ahiloule min ahina lhenga ipi apeh ding ham. Ijeh inem itile Mihem Chapa apa loupina a avantilte toh hung ding ahi. Chule chutengle aman mi athilbol dungjui cheh a asansah ding ahi. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, hikoma ding ho kimkhat in Mihem Chapa agam a ahung amu kahseuva thina tep khalou ding ahiuve, atiuve, ati. Matthew bung 17. Chuin ni gup jouvin Jesun Peter toh Jacob le chule anaopa John toh akipuijin achomin molsang chung khat a apui tauvin, chuin amaho angsunga amel akikhel in amaijin nisa bangin asalvah in aponsil chengse chu khovah bangin avam leng jengin ahitai. Chuin veuvin, Mose le Elijah aheng uva ahung kilah lhon in amatoh akihou lhon in ahi. Chuin Peter in Jesu jah a, Pakai, hikoma i um u hi eiho dingin anom e, naphasah le nang ding khat, Mose ding khat, chule Elijah ding khat lhambuh thum song ing kate, ati. Asei pettah chun vetau, meibang lhang khat in amaho chu ahin lekhu tan ahi. Chuin meilhang lah a kon chun aw khat in, Hiche hi kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai tange je, athu ngaiyun, ati. Chuin aseijuiten chuche ajah phat un abotkhum un amaiju tol a asulut un atija lheh jeng un ahi. Chuin Jesu aheng uva ahung in, akhoijin, Thouvun, kicha hih un, ati. Chuin akhudah un ahile Jesu changseh tailou adang koima amu tapouvin ahi. Chuin mol a kona akumsuh phat in Jesun amaho chu ahilchan in, Mihem Chapa athi a kona kaithou a aum masangsen, hiche nathilmu u hi koima jah a seihih un, tin akham tan ahi. Chuin aseijuiten ahi, Ibol a danthu sunhon Elijah hung masa tei ding ahi, atiu ham, tin adong un ahi. Chuin aman adonbut in, Elijah chu hung masa, ijakai ahung semphat ding mong ahi. Ahin kaseipeh nahiuve, Elijah chu hung sa ahitan, ahin ama chu ahetlou jeh in achunga anopnop abol tauve, ahi, anopnop abol tauvin ahi. Mihem Chapan jong chutobang ma chu amaho khut a athoh ding ahi, ati. Hitah chun aseijuiten ajah uva John Baptist thu asei ahi ti chu ahetauvin ahi. Chuin mipi lah ahung lhun un mi khat ahung in a-anga adilsun ajah a, Pakai, kachapa lungset in abuhthi ahin, athohgim behseh jeng e, abang le meiya, abang le tuiya alhu lhoi jin ahi. Chule naseijuite henga kahin pui le la aboldam jou pouvin ahi, ati. Chuin Jesun, Vo tahsan neilou, tahsanna neilou le khanglamvai mite, itih chan kaumpi ding u nahiuvem? Itih chan kakhongai ding nahiuvem? Ama chu kahenga hin pui tang u, tin adonbut in ahi. Chuin Jesun thilha chu aphoh in ahile asunga kon in apot tai. Chuchea pat chun chapang chu adam tai. Chuphat in aseijuite Jesu henga ahung un, Guhthim in, i atile keihon kanodoh jou lou u hinte, atiuvin ahi. Chuin aman, Natahsan lhom jeh u ahi, ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve. Nanghon tahsanna ankamute bep nei hileu chun, hiche mol jah a hin hikom a konin khokom a khun kichon in tiuvin kichon jeng ding ahi. Nangho dinga imacha bolmo umlou ding ahi. Ahin hitobang hi an ngola taona beijin ahung doh jipoi, ati. Chuin Galilee gamsunga avale khom laiyun Jesun ajah uva, Mihem Chapa hi mihemte khut a kipedoh ding kon ahi, chule amahon atha ding u ahi, chule ni thum ni le kaithou a um ding ahi, ati. Hiphat chun alungdong lheh jeng tauvin ahi. Capernaum ahung geiyun, makhai dong ho ahungin Peter jah a, Nahilpau khun makhai kai ateji lou ham, tin adong un ahile Peter in, Teji ven, ati. Ahin Peter insunga agalut le Jesun ajah a, Iti nagel em Simon? Leiset lengte hin kai hijongle, sum lam man hijongle koi lah a adon jiuvem? Achateu lah a adon u, midang lah a adon u, midang lah a adon um, tin ana hou masa tai. Chuin midang lah a, tia adonbut phat in Jesun, Ahile acha anaote cheng ong a ahija chula, hita jongle nangma dil lama chen lang, nga gakoijin, nga nakoidoh masapen chu lan lang akam keh le chun dangka cheng khat namu ding. Namu ding ahi, hichu choijin lang, igom a dingin gapetan, achuti loule lunghimo sah geh hite, ati. Chang bung 18. Hiche pettah chun seijuite Jesu henga ahung un, Van gam a hi koi alen pen ham, tin adong un ahi. Chuin Jesun chapang neocha khat ahenga akouvin alaijuva adinsah in, Tahbeh a kaseipeh nahiuve, nangho nakile heijuva chapang neocha ho toh nabah kit lou ule, iti nama jongle van gam a nalut lou ding u ahi. Hiche jeh a chu hiche chapang neocha banga kineosah chu van gam a alen pen ahi. Chule koi hijongle hitobang chapang khat keima min a sang a chun keima eisan ahi. Ahin koi hijongle keima eitahsan hiche aneocha ho lah a khat kipal lhuhsah chun, chan chun angong a sumhei song lentah kikhai hen twikhanglen thuhtah sunga kilhah lut le ama dingin aphajoi. O he, kipal lhuh jeh in vannoi leiset adana e, kipal lhuhna chu umtei ding mong vang ahi. Ahinla o he, kipal lhuhsah a chu koi hile adana e, chule nakhut ahim, nakeng ahim khat joh sangin nakipal lhuhsah a ahile tanbong in lang paimang in khut ni keng ni neiya tonsot kemlou meikong a nakilelut sangin tibukim lou le kengbaiya hinna a lut le chun nang dingin aphajoi. Chule namit in nakipal lhuhsah a ahile kaldoh in paimang in mit ni neija damun meikong a nakilelut sangin mit lang chon hinna alut le chun nang dingin aphajoi. Kihong phauvin, hiche aneocha ho lah a khatcha jong nahsah mo hih un, ijeh inem itile kaseipeh nahiuve. Avantil teuvin vahna vana um kapa mai chu amu jing uve, chule itin nangaito uvem? Amangsa ho chu huhhing dinga Mihem Chapa chu hunga ahin, mi khat in kelngoi 100 aneiya, alah a khat avamang tah a ahile, aman 99 chu adalhan amol chunglama chea avamang thah khat chu agahol ji lou ham? Achule ahol chu amu a ahile, tahbeh a kasei ahi, amapa chun avamang thah lou 99 chunga sang chun hiche khat chunga chun akipah jon ahi. Chutobang chun hiche aneocha ho lah a khat tou amanthah ding hi vana um napau lunglam ahipoi. Chule nasopi nachunga achonset tah a ahile, chen lang nang le ama changseh het in asetna chu phoh in, chua angaiya ahile sopi chu nanei ahitai. angailou vangle, ahetoh dingin mi ni le thum kama thu jouse kichetna dingin mi hile thum hile kipuijin, chule chucheng sei jong angailou laija ahile houbung henga lhun in, chua houbung thu jong angaisang louva ahile ama chu nangho dingin chidang namdang le kaidong ho bang hen. Tahbeh a kasei ahi, itobang hijongle leiset chunga nakhau chu vana jong kikhah ding ahi, leiset chunga nahon u chu vana jong kihong ding ahi. Tahbeh a kaseipeh kit nahiuve, leiset chunga hin nalah uva mi ni lungkhat tah a thil thum neiya ataova ahile athum chan u chu vana um kapan abulhit peh ding u ahi. Ijeh inem itile, hoikom hijongle mi ni hile thum hile kamin a akikhop nau chan a chun alah uva kei kaum nai, ati. Chupet tah chun Peter ahenga ahung in ajah a, Pakai, kasopin kachunga ijat vei achonset le kangaidam ding ham? Sagi vei geijin em? ati. Jesun ajah a, Najah a sagi vei geijin katipoi. Amavang sagi mun 70 vei geijin kati jo bouve. Hijeh chun vangam thu hi lengpa khat asohte toh sum sutoh dinga kigo a toh kitekah thei ahi. Asutopa pantan ahile alah uva khat ama talent 10000 batpa chu ahenga ahin kai tauvin ahi. Apeh ding ima aneilou jeh in apakaipa chun ama toh aji achate toh anei chengse joh a chule dit dingin thu apetan ahi. Achuti phat in asohpa chun abohkhup in chibai aboh in, Pakai, neikhongai tadin, abon in sadoh kit nange, ati. Hichun apakaipan alungset in alhadoh in asumbat jong chu abeisah in angaidam tai. Ama bou chuche sohpa chu apotdoh phat in, ama bou chuche sohpa chu apotdoh phat in asoh chanpi khat dangka 50 bat amun ahile, amanin alol ameh in ajah a, Neipeh ding chengse chu neipe tang, ati. Achuti phat in asoh chanpi pan abohkhup in ahenga ataovin, Neikhongai tadin, keiman nang sa nange, ati. Ahivangin ama anom hih in apeh ding chengse chu apeh kahsen songkul a agakhum tan ahi. Chuin asoh chanpi hon achuti umchan chu amu uvin alungphamo lheh un apakaipau henga ahung un thu umchan jouse chu ahung hil tauvin ahi. Chuphat in apakaipan akoma akoulut in ajah a, Vo soh nunse, kahenga natao jeh a nabat chengse kabeisah a kangaidam ahitai. Achutile keiman nang kalungset banga chu nangin jong nasoh chanpi nalungset ding thu hilou ham, ati. Chuin apakaipa alung ahangin abat chengse asahchai soh kahsen mi bolgenthei ho khut a apedoh tai. Nanghon nasopiu lunggil tah cheh a nangaidam lou uleh, chutobanga chu nabol dingu ahi, ati. Bung 19. Chuin hiti hin aumin ahi. Jesun thu hicheng chu asei jouvin Galilee a pat in akipatdoh in Jordan gal Judea gamkol lama achen. Mi tamtah in ajuijin, hikoma chun amaho chu aboldam in ahi. Chuin Pharisees ho ahenga ahung un apatepnan, ima jeh jousea min aji ada dan ngai hinam, tin adong un ahi. Chuin aman adonbut in, asempan asem til a, amaho numei le pasal a asemsa ahitai. Chule hiche jeh chun min anu apa adalhah a, aji abeh ding ahi. Chule amani chu tikhat hi lhon ding ahi, ti chu nanghon nasim khah lou u ham? Hitichun ahin amani pum ni, mi ni hitalouvin tikhat ahi lhon tai. Hiche jeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen, ati. Amahon ajah a, ahile ibola Mosen kidana lekha pea da ding tia thu apeh ham, atiuve. Chuin aman ajah uva, Nalungtah jeh uva Mosen naji da ding u aphal ahibouve, ahivangin atil in chutobang chu ahipoi, kei vangin kasei ahi, koi hijongle mi toh ajon jeh tailouva aji da a, ji dang nei chan chu ajonga ahi, ati. Hichun aseijuiten ajah a, chutia numei pasal kiloimat dol thua pasal chunga chutobang thu ahile, ji nei hi aphapoi, atiuvin ahi. Aman ajah uva, hiche hi mi jouse jop thei ahipoi, akipite bouvin ajop thei u ahi. Mi anu sunga thaidepsa penga aum in, abang mihem semthu ahin, adangse chu Pathen gamjal a amaho kibol aume, ajop thei pan jop hen, ati. Chupettah chun achung uva akhut angap a, ataopeh dingin chapang ho henga ahin puijun ahile, aseijuiten ana phoh un ahi. Jesun ajah uva, chapang ho chu kahenga hungsah un, jada hih un, ijeh inem itile vangam chu hitobang te hoa bou ahi, ati. Chutichun aman achung uva akhut angamin, chukom muna kon chun akipatdoh tai. Chuin veuvin, mi khat ahenga ahungin ajah a, Houhil, tonsot hinkemlou kanei theina dinga thilpha ipi kabol ding ham, tin adongin ahi. Chuin Jesun ajah a, thilpha thudol ibola neidoh ham? Apha khat seh bou aume, ahinlah nangma hinna a chu nalut noma ahile thupeh chengse nit tan, ati. Mipa chun, thupeh hoihoi chu em? Atin ahile, Jesun adonbut in ajah a, tolthat hih in, jonbol hih in, gucha hih in, thujouvin mi heh hih in, nanu napa jabol in, nang nakingailut bangin naheng nakom ngailun, ati. Gollhangpa chun adonbut in, hichengse chu kanit soh nai, ipi kabat nalai jem, ati. Jesun ajah a, nangman chamkim soh inge natile, chen lang nanei chengse gajoh in, mi vaicha genthei ho petan, chutile vana gou nanei ding ahi, chule hung inlang kanung hin juijin, ati. Ahivangin gollhangpa chun chuche thuhil ajah phat chun, gouhao tah ahijeh in lungnommo tah in ache mang tan ahi. Hijeh chun Jesun aseijuite jah a, tahbeh a kaseipeh nahiuve, mihao dingin vangam a lut ahahsai kaseipeh kit nahiuve. Mihao Pathen gam a alut sangin, heu bilhom a sangong sao lut abaijoi, ati. Chuin chuche ajah phat un aseijuiten kidang asa behseh jeng un, chuti ahile koi huhhinga um jou ding ham, atiuvin ahi. Hichun Jesun aven ajah uva, mihem dingin vang hithei hoi ahipoi, ahin Pathen dingin ijakai ahithei je, ati. Chuphat in Peter in adonbut in Jesu jah a, vetem in, keihon ka ima jouseu kadalhauvin nanung kahin jui tauve, achutile keihon ipi kasan ding u ham, ati. Jesun adonbut in ajah uva, tahbeh a kaseipeh nahiuve, semthahna a Mihem Chapa aloupina laltouna a atou tengle nangho eijui chengse jong hi laltouna 12 a natou uva, Israel phung 12 thu natan ding u ahi. Chule keima min jal a, a-in, asopite, asopinute, anu, apa, achate, chule agam leiset hin dalha chan chun ajat ja tamtah a um be ding, tamtah a um be ding, chule tonsot hinkem lou chang ding ahi. Amavang amasa chengse tamtah nukhah intin, anukhah chengse masa ding ahi. Bung 20. Ijeh inem itile vangam chu inneipu khat jingpi tah a alengpi leija goi dinga natong ding hol a che tobang ahi. Chuin ama chun natong ding ho chutoh nikhat a siki ni lo dingin akihoupin aleija asol tai. Vainung in apotdoh in, kaithil a mohjena ding ho amun ajah uva, nangho jong lengpi leiya konun adoldol in nape nauvinge, nauving kate, atin amaho chu ache tauvin ahi. Chuin sun kimvel le ni kiheijin apotdoh in, chutobang ma chun abol kit in ahi. Chuin vaiche phat tah in ama apotdoh in ahile, midang dingle ho chu amun ajah uva, Ibola sun nilhum keiya mo jena nadin u ham? Atile amahon, Koima eigoi jouva aumpoi, tin adonbut uve. Aman ajah uva, Kalengpi leija konun, ati. Nilhah ahi phat in lengpi lei neipa chun asum chingpa jah a, Natong ho kouvin lang, athaman u pen lang, goi nukhah pen a pat in goi masapen achaijin, ati. Chuin vaiche phat a kigoipa ho chu ahung phat un, siki ni cheh asang tauvin ahi. Chuin goi masapen ho chu ahung phat un, kisang tam cheh inte ti angaito uvin, ama lah amahon jong siki ni cheh bou asang tauvin ahi. Chuin hichu akilah un, in neipu chunga chun aphun tauvin ahi. Amahon anunung hon nidan kah khat bou na atong un, nangman keiho nisa hah lai thoa tong gim cheng toh neikibahsah un ahi, atiuvin ahi. Aman adonbut in alah uva, Khatpa jah a, Kajol, nachunga kakhelna aumpoi, siki ni dinga chu ikihou hilou ham? Nathaman sum kilah in chetan, anunung penpa hi nang kapeh jat ma chu kapeh nomin ahi. Kanei nahna, kanop nop ma kabol chu kadihlou ham? Ole, kaphat jeh a hi nei mitthip hitam? Chutobang chun anukhah masantin amasa nukhah ding ahi, ati. Chuin Jesun Jerusalem lama achetou konin 12 ho chu atumin gamchoma apuijin lamdunga ajah uva, Veuvin, Jerusalem jonin achetouve. Chule Mihem Chapa hi thempu pipui ho le danthusun ho khut a pehdoh a um ding, chule amaho chun athina dinga themmo achansah dingu ahi. Chule a-el el a abol uva, ajep uva thingpel a khetbeh dinga chidang namdangte khut a apehdoh dingu ahi. Chule ni thum ni le ama kaithou a um ding ahi, ati. Hiche pettah chun Zebedee chate anu uvin achate ni chu ahin puijin, Jesu henga ahung un chibai aboh in ahenga ikhat thum nan ataovin ahi. Aman amanu jah a, Iham nalungngai? atin ahile, aman, Nagam sunga kachate ni hi khat najet a, khat navei a atou theina lhon ding thupen, ati. Jesun adonbut in, Nanghon nathum u chu nahet lou u ahi. Kadonna ding khon a hi nadon ngam lhon ding hinam? atin ahile, amanin, Kangam e, ati lhon in ahi. Chuin aman, Kadonna ding khon a vang chu nadon dingu ahin, kajet le kavei a tousah ding vang chu keima pehdol ahipoi. Kapan ading uva agotsa ho bou chu kipe ding ahi, ati. Hichun som ho chun hichu ajauvin, uchate ni chunga chun alungphamo tauvin ahi. Ahinlah Jesun amaho chu akouvin ajah uva, Nanghon naheuve, chidang namdangte chunga vaipo ho chu apakaiju aumin, chule milen milalte hon achung uva athuneinau apan jiuve. Nangho lah a vang chuti chu ahipoi. Ahin koi hile nangho lah a alen hinom a chun nalhachauva pang ding ahi. Chule nalah uva apipui pen hinom a chun nasoh u hiding ahi. Chutobanga chu Mihem Chapa tah jong chu jan dinga hung hilouvin, ajan le ding le mi tamtah lhatdohna a ahinna toh ding joh a hung ahi, ati. Chuin Jericho khopi a kona akipatdoh in mipi tamtah in anung ajuijun ahi. Chule vetau, mitcho ni lampam a atou lhon in, amani chu lampi chu Jesun ajot e ti ahet phat lhon in, Pakai David chapa, nei lungset lhon in, tin asam lhon in ahi. Amaho mipi chun thipbeh in um lhon in, tin aphoh un, ahivangin amanin ahasap cheh lhon in, Pakai David chapa, nei lungset lhon in, ati lhon in ahi. Chuin Jesun ading in amani chu akouvin, I lo lhon leng nalung lhon ham, ati. Amanin, Pakai, kamit lhon hasah in, ati lhon e. Chuin Jesun alung asen, amit lhon akhoipeh in ahile, amanin kho amu pai jeng lhon in, chule anung ajui lhon tai. Matthew bung 16 apat 20 chan. Pathen in ave jouse le angai jouse phatthei boh peh uvin tin, lhagao lama ga eisopeh tauvin, nabonchauvin ave jouse janpha, jana ve ho dingin, suna ve ho dingin sunpha, umna mute o, mangpha.